Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa dal·gipa video-ona. Gimna na·simang dal·anga video mingsa ra·baenga, interesting video-ko. Gimna nisobo ripengrang, sakantian ma·singino Facebook-o, YouTube-o viral ong·a. Rongchongmotama ong·bebejama an·ching video clips-ko nimna ma·sianggen. Gimna de hai an·ching ia video clips-ko niangna, na·simang thumbnail-o nimna ma·sing manikba video-on. Gimna de iako manderang ia Pamoriko so·otna am·enga ine nianga, so·otna am·engama, so·otna am·jengama, hai da·o an·ching namnike niangnama. In the name of the Holy Spirit. In the name of In the name of the Holy Spirit. In the name of Da·ode an·ching ia video clips-ko nikaha, aro ia video clips-ko nion napolatari napolatbebeanma, napolatjanma, ia pamonganma, pamong ong·janma, just funny-nasa bisong iakon dakama. Iade an·ching country-ode ong·jawa anga chanchia, mainade black man-rangsa jokona, gimnade gipin country-rang ong·gen. Gimnade an·ching niatna gita man·a, just funny-nasa dakakon anga chanchia. Maina pamongrangde indake dakjawa aro bi·sata niatgenchimde mande jean napolatengachim, napolatako man·engachim ua mandera namen mila jokona, de·tona man·ringjakon ine chanchia. Gimnade salchona man·ringjani ma·sina uandake ong·gen anga chanchia. Ong·jaode bisong just funny-nasa ia video-ko ka·enggen anga chanchia. Gimnade so·otna dakgipade ong·jawa anga chanchia. Ba haida ukon an·chingni reality-ode namnike ma·sina man·jok mo. Gimna na·song maike nika, badia country ong·a na·song ma·sina ong·ode comments-o on·bo. Mo, gimna iasan dal·e video-de. Bye bye.